Isebe lezempilo eMpuma Koloni lithi liyayiqwalasela imeko yesibhedlele iDoranginza eGqeberha emva kwevidiyo ebibonisa imeko yabasetyhini abakhulelweyo behlele ezitulweni naphantsi ngenxa yokuphuphuma kwamagumbi kwicala labadlezana. We're looking at completing the entire evacuation over the next couple of days. Isebe lokuhlaliswa koluntu KwaZulu-Natal lithi liza kufudusa zonke iintsapho ezisasele ngasemva e-H section eMlazi zizise kwiindawo zethutyana kwezi ntsuku zimbalwa zizayo. Sinamkele kwiindaba zethu Andambe Ndodwa Ndama noKhethi Ukuthula Mbathano itoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsondo. Idale isankqwe ividiyo nethendi kumaqonga ezonxibelelwano kwisibhedlele iDoranginza eZwide eGqeberha eMpuma Koloni nebonisa abasetyhini abakhulelweyo behlele ezitulweni naphantsi ngenxa yokuphuphuma kwamagumbi kwicala labadlezana. Isebe lezempilo eMpuma Koloni lithi akhona amanyathelo athatyathiweyo ngelokuzama ukusombulula le ngxaki, kodwa nangona kunjalo abasebenzi kwesi sibhedlele bathi le ngxaki ayikhontsha kwaphela kwaye olu luphawu lenkqubo yezempilo ephantsi koxinzelelo lumandla. Kuthendi ividiyo yesibini eyothusayo kumaqonga ezonxibelelwano nebonisa abasetyhini abakhulelweyo behleli phantsi kwigumbi lokubeleka kunye negumbi labagula kakhulu abasanda kubeleka kwisibhedlele iDoranginza, nto leyo ibangele inkxalabo enkulu eluntwini. Iingxelo zithi sele kungaphezulu kweminyaka emihlanu inje le meko, ukanti umnumzana uKabelo Mokgathusi olilungu lendlu yowiso-mthetho kweli phondo uthi le ngxaki ibangelwa ikakhulu kunqongophala kwabasebenzi bezonyango kule wodi. You find hospitals as far as Humansdorp, Grahamstown, which do not have enough capacity, staff capacity. They don't have personnel that actually deals with cesarean deliveries. And that is why now all the referrals are coming to Doranginza. So what is the solution? Very simple. You have to hire people in those funded vacancies. Oogqirha kwesi sibhedlele bayakungqina oku. The biggest problem we have had is staff shortage, and which is contrasted by high demand for maternal and child services. Umbutho wabongikazi uthi isebe lezempilo kufuneka liqinisekise izixhobo ezaneleyo zokusebenza kunye nokuqeshwa kwabasebenzi. Our stand and position is that we want the department to be serious in terms of mobilizing resources and ensuring that the primary healthcare and the MOUs are being taken care of and there is enough staff and employment that is taking place. That is our position. We are saying we are going to monitor the department and we are going to challenge the situation so that our people can get the better and the quality service they deserve. Isebe lezempilo eMpuma Koloni lithi sele limisele iinkqubo ezithile ukuqinisekisa ukuba iyasonjulula le ngxaki ijongene nesi sibhedlele. Singaphaya kwama-50 eentsapho ezithe zafuduswa kwindawo yase-H section eMlazi kulandela ukudilika kwezindlu zazo ngenxa yezikhukhula zakutshanje ezibangele ukhukuliseko lomhlaba kule ngingqi. Ezi ntsapho zifuduselwe kwindawo yethutyana eManzimtoti eSouth Coast, kanti isebe lokuhlaliswa koluntu kweli phondo lithi baza kufuduswa nabo basasele ngasemva kwezi ntsuku zimbalwa zizayo. Ngabantu abayi-144 ebebehlala e-H section eMlazi esele befuduselwe kwindawo yethutyana eManzimtoti. Uninzi laba bantu ludilikelwe zizindlu, bambi izindlu zabo zisecicini lokudilika ngenxa yezikhukhula zakutshanje ezibangele ukhukuliseko lomhlaba kule ndawo. Abawuvali umlomo ke yile ndawo baziswe kuyo kwaye bathi bonwabile kakhulu. Awu bebubuhle kakhulu ubusuku. Silalise okweyingane ezincane into esingasayazi isikhathi eside selokhu nje kwaba khona inkinga yokuwa kwezindlu nayo yonke into ukuhamba komhlaba. Si happy nangekwezindlu environment esikuyona iyenza nokuthi ukhohlwe ukuthi uqhamuka and ubone ngisho ismile kwabanye bethu because ismile nje bese kuyinto ongakwazi ukuyibona. Nangona abonwabile kule ndawo yabo yethutyana kodwa kusekho inkxalabo ngomba wabantwana ukuba baza kufunda phi njani. Asikakwazi kahle ngeindaba zeingane zesikole neyami nami khona la. Asikakwazi kahle ngeindaba zeingane zesikole ukuthi kuzokwenzakalani ngazo. Ukanti isebe lokuhlaliswa koluntu ephondweni lithi libila lisoma ukuqinisekisa ukuba
bayafuduswa bonke abantu abasasele ngasemva e-age section emlazi kwezi ntsuku zimbalwa zizayo. We're looking at completing the entire evacuation over the next couple of days. The most important thing is to ensure that there is decent shelter and that we usher in a new era for the people of YH uNomlazi. Ukanti isabe lithi le ndawo bafuduselwe kuyo aba bantu yeyona ndawo likwazi ukufikelela kuyo ngokwasezimalini kwaye lithi libila lisoma ukuzama ukufumana isombululo esisisigxina. Umphathiswa wesebe lezobulungisa unkosikazi Mamoloko Kubai uthi kubalulekile kakhulu ukuba amathambo amatsha-ntliziyo engcinezelo angcwatywe ngendlela endilisekileyo nanjengoko urhulumente ubandlululo wayezibophelele ekubeni alityalwe lamagorha. Namhlanje umphathiswa ebekhokela umsitho okungcwatywa ngokutsha kwamathambo amatsha-ntliziyo amabini e-ANC eSoweto eRhawutini. Umfi uBenjamin Muloyisi noAbraham Ngomezulu babulawa ngurhulumente wengcinezelo ngezityholo zokubandakanyeka kwimigushuzo yezopolitiko kwiminyaka ye-1980s. Abuyiselwe kwiintsapho zawo eSoweto namhlanje amathambo amatsha-ntliziyo amabini engcinezelo ukuba angcwatywe ngokutsha ngesidima nesithozela. uBenjamin Moloyisi noAbraham Ngomezulu baxhonywa babulawa ngurhulumente wengcinezelo kwiminyaka ye-1980s kwaye iintsapho zabo azizange zilinikwe ithuba lokubangcwaba. Umphathiswa wezobulungisa wazibophelele ngelithi kula nyaka-mali aza kugrunjwa ze angcwatywe ngokutsha onke amatsha-ntliziyo engcinezelo awathi abulawa kwintolongozeli. Actually, this year, I'm anticipating that we'll conclude that work. With the remaining, I've committed that the remaining families or the remaining comrades are the ones that we'll conclude with this year. As I say, we've got the two today, we've got Eastern Cape, we've got Limpopo. And once we do with those, we'll have been done with 130 overall, completely finishing them in terms of being able to identify. Ukanti usasiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uthi linyathelo elihle kakhulu eli lokungcwatywa ngokutsha kwamatsha-ntliziyo awazijula ijacu ekuloleni inkululeko yeli lizwe. Anyone can take it lightly, but it's very important for the families. These are freedom fighters. These are people who took up arms, went to join the armed struggle, and they joined Umkhonto weSizwe, the military wing of the African National Congress, and fought to liberate our people. Usapho lawukaMoloyisi nelawukaMngomezulu bathi le mini yanamhlanje iwapholisile amanxeba eminyaka kwaye izosule neenyembezi. It is such a relief to finally be able to get closure as a family, and we pray that our wounds can begin to heal, not only for us as a family, but for the country at large. Nakhona futhi nokuthi azangcwatshwe ukuthi wangcwatshwe laphi mina njengomuntu yakhe angazi lokwazi khathe ngibone manje njengoba ngisathe ilegenge e-Department of Justice. Isebe lezobulungisa lithi zininzi iintsapho ezisangqukrulekayo nezinesinqala kulo lonke eli nanjengoko zingawazi ukuba alelephi amathambo onyana nentombi zazo abathi babulawa phantsi kwesandla esirhabaxa sorhulumente wengcinezelo. Iinkokheli ze-ANC eGauteng zizinikede kube ngomso ukuza nesicwangciso sokwakha lo mbutho ngokutsha kweli phondo okuze emva kokufumana u-34% kunyulo lwamaphondo nebelubanjwe kulo nyaka uphelileyo. Kulibaphathiswa yeli phondo umnumzana Panyaza Lisufu ukhokela urhulumente weli phondo ngaphandle kwesininzi kwaye ngoku kukho uloyiko ukuba hleze le meko ibe mbi nangakumbi emva konyulo lomasipala noluza kubanjwa kulo nyaka uzayo. Izazikhotha amanxebi ANC emva kokungaqhubi kakuhle kunyulo lwamaphondo kulo nyaka uphelileyo nalapho yafumana u-34% zevoti. We lost Tshwane, we lost Ekurhuleni, we lost Johannesburg, we even lost Mogale City. We also lost a very strategic municipality for our people in Rand West, that we needed to ensure that in all times we are representative of the people across. Ukanti ANC eGauteng ithi
Nangona ixesha lixhatshwe yinja, kodwa kusekuninzi ekumela kwenziwe. Work has already begun. We're focusing on quality of our structures to work in the communities because many of the branches have met the administrative requirement of being branches in good standing. Almost between 80 to 90% of the branches are at that level. In the next year, we'll be building quality so that those branches can work in our communities, but also ensure that members internalize the renewal program, which mainly is what the ANC has been formed to do, to service the communities. Umbutho we-ANC uthi unako ukujika izinto zibuyele esiqhelweni uphinde ibe ngoyena mbutho utshotsha entla kwezopolitiko kweli. If we can't manage the issue of energy and electricity, especially in informal settlements, that's the end of us. There are areas that have load reduction, and there are areas that have transformers that have been stolen. There are areas where people have not had electricity completely now for 7 years. If you can't get the basic rights, we are no longer representing our people who are receiving. Ingqungquthela yele rhutla yaseGauteng ifikelele esiphelweni ngomso. Akakabufumani nangokubulungisa umama waseFostorus eKuruleni nowalahlekelwa ngumntwana wakhe ngondlela mnyama. Olusapho luthi uFikile Thwala walahleka ngo-2011 kwaye bakholelwa kwelokuba wabulawa. Bathi abenzi bobubi bavuma ukuba bayawazi amathambo akhe ukuba aphi. Sele kudlule iminyaka eliqela olusapho luzama uncedo lamapolisa kodwa zange kubekho ntshukumo kwicala lawo. Ukanti izolo liphinde lathabathisa kwakho ngephulo lalo lokukhangela icandelo le-K9. Sele kuyiminyaka eli-14 ngoku oko usapho lakwaThwala eFostorus lagqibela ukubona unyana walo owaduka ngo-2011. Olusapho luthi luqinisekile ukuba unyana walo akasekho. 2011 9 January uFikile wakidnapwa. Ukusho ukuthi kwafika umuntu lendlini wangitshela ukuthi ufuna imoto yakhe ihambe ngoFikile, bekamnikeze yona ukuthi ayisebenzise emini. So ubona ilanga liyashona uFikile akafiki. So makaceda ukuhamba awazi worried ukuthi lo baba lo ngoba angimazi ukuthi uhlala lapho nikeze uFikile imoto. Okay. And then on Monday mangiphuma endlini ngithi ngekhaya mangisahamba endleleni ngihlangana naye lo baba lo umnikazi wemoto angibizi athi mama sondela na imoto ngiyitholile. Mangithi ngibheka imoto igcwele igazi windscreen moshekile. Ngimbuza ukuthi umntwana yena uphi manthola imoto. Athi hayi thina sithola imoto emayilula umntwana asimazi akatholakalanga. Usapho lutyhola ukuba unyana wabo wabulawa kwaye abenzi bobubi bavuma ukuba ngokwenene bambulala uFikile Thwala kumama wakhe kwaye bathi bayasazi nokuba siphi isidumbu sakhe. Umama kaThwala uthi nangona kunjalo umrhanelwa wakhululwa ngamapolisa kuba kungekho bungqina baneleyo kuba zange afunyanwe umzimba wakhe. Umfana uthe makafika wangitshela ukuthi okay ma ngicela ukubonisa la umntana kwaphelele khona. Then siye lapho kuye ubaba no sister wakhe naye ugel baye lapha afika babonise. Mababuye bathi hayi usibonisile. Izolo iqela lamagosa e-K9 lithe lathunyelwa ukunceda ekukhangeleni kodwa akukho nto ifunyenweyo okwangoku. Usapho luthi luceba ukomba ingcwaba nekurhaneleka ukuba unyana walo wangcwatywa kulo ukuze bamngcwabe umntwana wabo apho afanele ukungcwatywa khona. Sekela mphathiswa wesebe lijongene nabasetyhini ulutsha kunye nabantu abakhubazekileyo kwiofisi kamongameli uSteve Litsike uyalele umsasazi uMacGyver McG Mukwebo ukuba anike ingxelo phambi kwekomiti yelisebe epalamente okukulandela intetho eyonyelisayo eyenziwe nguMukwebo ngakusaziwayo uMinnie Dlamini kwiqonga lakhe le-podcast and chill nalapho avakalise uluvo olurhabaxa ngokuphela kobudlelwane bakhe nabo ebencuma nabo ngaphambili. The president have called the public to actually play its role, a whole of society. And a whole of society, it includes
all arms of states, including Parliament themselves, but it also includes the very same platform as Mr. Mokwebo, which is the podcast itself, where it must help us end gender-based violence, including those of online abuses. So what we are calling for is that Parliament must exercise its own privileges. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu wethu ke madikela nokhetha ukuthula wakwambatha kudeska yenu yendaba ndiyakubulisana wembukeli wami kwiqonga lam leMozulu lakhe ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje yenjenje bethuna iMozulu leyo ke sivule imbukelo ekhaya ngoPaula kaloku lomfanekiso wethu wokuqala ke ogangatha kwiziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika uphela uyaphawula kakhulu uqhabuka ukuthia kamanje kwelanga ngamandla kumbindi apha eMzantsi Afrika indawo ke ezifana lapha kaloku koDR ekseni khona nje inkwankca engephi ngaso esasithathu sibona pha futhi baguquka ngeva kwedinala beluvala belusongola suku lwabo ngeshumi nje elikhetha sithoba kuncebe nam kokubanzi sijonga amaqondo wakho kaphansi naphezulu ngeloqala nqa iphondo kupha kaloku eMpuma Koloni indawo ezikumantla apha Jamestown eVetlisi yonke la ndawo lapha koSada kungabanda ekseni ngaye la 1 baqhube napha yomthatha ngenkwankca ka5 degrees mbukeli wam nansi kaloku iMozulu pha ephondweni laseFreystata phondo elo ke elikumbindi apha eMzantsi Afrika amazantsi walo njengapha kaloku Bloemfontein futhi inkwankca qabaqaba ngamafu yonke la ntsasa ngaye kaloku la 4 degrees kwakhona baphila ngokubanzi bona benjeje pha ephondweni lasentshona Koloni ngamandla futhi kunxweme indawo ezifana pha kaloku eFredendal neziphaluka zonke phaya bevuswa ku8 degrees nenqatsini ngeva ke dinala ka30 degrees mbukeli nathi kaloku iMozulu pha ephondweni laseNorthern Cape amandla ke kweliphondo indawo ezifana pha kaloku Appington ekseni futhi nguye la 4 napha futhi koKuruman kusafana futhi amaqondo phansi wabo kuye futhi u4 degrees kanti ke baphila ngohlobo pha ephondweni eliseNorthwest ngomso phaya koMahikeng ngumbindi ke welaphondo pha kwasekuseni ngesesithandathu baqhube futhi baluvale balusongo suku napha eKlerksdorp ngabanda ekseni ngo6 nansi bethula kwakhona kaloku iMozulu pha ephondweni eliseGauteng apho sikhoyo ke thina ke ngawo lo mzuzu amandla walo undlunkulu njengapha eTshwane zintshizana nje ezingephi ezithe chacha yonke la ntsasa ngaye kaloku futhi u10 degrees kanti sebenje lichunqeme nami ngokubanzi pha ephondweni elikumantla elophondo ke mbukeli wami yiLimpopo nazo imvula zibikwe impela pha ebilabile ekseni ngo11 degrees napha kuNcam ePolokwane bevuswa lishumi kalisehle njalo sithe chungu kubanzi pha ephondweni esempumalanga njengapha kumantla walo kosikhukhuza ekseni futhi qaba ngamafu impela napha kaloku ombombela futhi ngelashumi nje elikhatshwa sisile kuyabande emelo ekseni bukele ekhaya khavume wethu ndivale ndisonga iMozulu ngephondo lokugqibela nqa phaya ke KwaZulu Natal amazantsi walo inqele impela pha eKokstad ngo1 napha eThekwini futhi ngo15 Peter Maritzburg okugqibela sisathandathu mna ndikuthanda kangaka xesha limyole kanti ngawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu leYouTube nelithi Indaba Zethu 163 ngomso oxa bethu baza kuniphakela izindaba ngolwimi lwesiZulu kamnandi mawethu.